Sarè-sarè mayu, ayu nyarè sèngsèna ayu pa. Sarè polè arèya la ètemmo. Iyâ, napa nyangkè'? Masih aras mana, Pak? Oh, Pak Emis, Setiria, Kak Asrif, sè nyama Pak Emis. Emis. Kak Tanggung. Oh. Jârèya, Kak, tarèma, Kak. Lè'-ngolè', Bu, Pak Emis rèng ngartè, rèng pasra. Pak Emis, sampèyan alakowa dhibi' napa èpakèllaghina, Pak Emis? Oh? Oh. Dâ' adi' dhân kaulâ, Antone sè dâri Kota Kalianget, Pulo Garam, Madura. Anèka è bâkto malem mangkèn berkolaborasi sarengngan warga Samporna, anèka mènangka personil dâri Rukun Karya. Antone sebagai bintang. Ongghâ lè' Anton. Anton. Anèka bâdâ bâkèlan. Madâ' jhâlân lè' on-laonan. Alè' Anton, nèko Pak Emis madâ' temmonè. Anèko dâri Madhurâ Pak Emis, abâkèlana dengan sampèyan. Oh. Nèka Antone sè dâri Kalianget, Madhurâ. Sarèna empèyan nèka masra bâkkèl dâ' ka Antone, ghânèka kodhu majâr sampèyan, Pak Emis. Ah, bhujâr. Nèka sè dâri Madhurâ nèka. Sapa nyamana? Nèko sè seppo lè' Anton. Nèko sè seppo dâri tuan rumah. Giliran ngèjhungè. Mula bâkkèl dâri Pak Emis. Mula jhâu dâri Madhurâ, kèng èsto dâ' tarètan Pak Sipol. Ngèstowaghi karajâna panjhennengngan Pak Sipol. Nèko Pak Emis dhungan ma'ampon ongghâ. Madâ' kèjhungèn on-laonan. Ngèjhunga bulâ ngèjhunga rita. Masennengngan tarètan Kak Sipol. Cara senneng tadâ' padâ lè' Anton. Ghânèka madâ' pasenneng. Èpasennengnga, èpasennengnga, Pak Mis sareng kaulâ. Marghâ èkanèyat karè sataon. Sè jhâu ma' dhâddhi semma', kèng èsto kaulâ dâ' panjhennengngan, dâ' panjhennengngan. Nyarèng ka para lè-palè, anèko Pak Emis soro kèrèm, soro kèrèm. Dhika bâkkèl dâri Pak Emis. Tantona nèko sè seppo. Najjhân jhâu ma' èjâ-kajâ Antoni. Kèng èstona dâri Pak Saipul Antoni. Goyang, goyang. Maddhâ' ngèjhung dhika on-laonan. Pa' Mes maddhâ' pabhunga-bhunga. Ngèjhunganna bulâ Pa' Mes, pon tantona èpabhunga ka asrè. Nèka Pa' Mes ta' andhâ' toron, atèna asarro bhunga. Nèka Pa' Sipul pon ngèrèm polè dhungan oca'na asarro bhunga. Maddhâ', maddhâ', maddhâ' jhâlân. Tanto arassa, Pa' Sipul arassa, akarjâ ma' sè cè' rajâna Antoni, warga samporna hiburanna. Goyang, goyang, goyang kanan. Ka' Sipul sè andi' karjâ, kellara nangka' warga samporna, lamon èsto dhika kabulâ. Ètegghu'a dhika jhânjhina neng Rita. Cora' senneng bulâ tadâ' padâ, bilâ along-polong mara nèko. Tarètan Pa' Amis, asengko' jhâlân ka Sulan. Jhân Pa' Amis ghânèka asengko' jhâlân. Orèng ngaman pajhât-pajhât pasra. Orèng ngaman asongotan, ma' asongotan neng Rita. Jhât Pa' Amis asongotan polana lalakè'. Bilâ nangalè roma sasenneng, mola enga' jhânjhi sè sampon neng Rita, jhânjhi sè sampon. Nèko Pa' Amis bânnya' la-bhâlâna. Tantona pon padâ ngèrèm. Dhu è kemmadhungan Pa' Asai, Pa' Holil, Pa' Noyati. Ètengghuwâ to' èstowana rèng molja. Dhu è dimma lè Bapa' Osai. Ghânèka ma' tadâ' ngèrèm, tadâ' ngèrèm.